Untuk pertanyaan mengenai peusuci manyét, peusuci manyét nibak najis. Jadi, sebelum taseumanoe, tanyoe takoreksi ilée na najis atau hana, meunyoe na wajéb tapeunangkan najis. Jadi, cara tapareksa, peu kheueh na payah taculok jaroe di dalam kubur manyét, di dalam dubur manyét, atau memang meumada tapeuplue luwa dan bahwa na atau hana terasa. Meunan. Dubé kadang mirah, jika geuran bena deuh yoh udeb lé. Nyang hana wajéb teurimong punyueng, nyang ka beuleuek ngon jaroe. Meunyoe hana trok lagée nyan, teutap manyét nyan hana meunoe. Ata punggong tanyoe, meunyoe tagantuet ilok watée. Nyan sapo-sapo na punggong tu. Ah, carang teusuet. Ubé ék ukoran teusuet ngon carang payah peubulut ngon ié mutala. Watée jeuet lé jih payah peubulut. Nyan phon ganteng. Nyan nyang hana-hana meunan barokon, masya Allah. Desya mantong ureuëng gampông. Manyét nyan doa lôn seumayang maghfir lahu, neupeuampon desya ya Allah, warhamhu, neusayang ya Allah, wa'afihi wa'fu. Hana geutueng di Allah, keunan manyét gohlom sah manoe. Hana meulheueh, hana meugob Allah pun. Nyan keuh jeulaih. Bék laju bak punyueng lam bai, hana peureulée. Hana peureulée culok punyueng lam pu, hana peureulée. Ék kadang mirah meuntée geura, nyang inan wajéb beukeuneuk ié, lé gadôh beukah-beukah ék ié mutôlak. Ka göt phon? Ka göt phon? Alhamdulillah, jawaban. Keumudian keumaluan ureuëng inong, nyan nyang ka paloe. Tamong Iblih, ka kaluwa lam agama lé. Ka hana sah meunan. Ureuëng inong lam keumaluan wajéb meutamong ié. Ureuëng inong watée lam keumaluan wajéb meutamong ié. Ureuëng hana meutamong ié lam keumaluan geukuak bacut. Pleh ateueh macam, masya Allah, gohlom seumanoe manyét nyan, gohlom seumanoe. Doa nyang na lam seumayang hana jiteumeung lé Allah, keunan manyét gohlom seumanoe. Sampai kiamat donya han trok doa keu ureuëng nyan. Oh, trok! Doa lam seumayang nyang hana trok, keunan hana sah seumayang. Nampak? Bék ôk lapang hana bulut, seumayang han sah. Nyan jeulaih nyan? Peue ma dua rasa pala beubuat nyan trok. Nyoe inong peuleueng that han tajeuet teuh. Bék pike, kuak kutamong ié tajeuet that keu nyoe ureuëng jahé. Han tajeuet ureuëng koh boh ureuëng inong. Geuyue lagée ma takuak, kuak, plé ié. Nyan bataih maséng-maséng. Maté inong peurawan laén bataih, laén inong maté inong janda laén. Meunyoe inong janda beulhok bacut kutamong ié. Inong peurawan hana meucéh lhok that, nyan huköm. Kon cit ureuëng éh lam tanoh ka hana seumanoe. Kon cit ureuëng éh lam tanoh hana seumanoe lom. Bék ôk bulut gohlom neukira lé Allah seumanoe manyét. Bahaya. Bunoe, bak peugah kan hana bi tulok punyueng lam punggong manyét. Tapi neuyue peusuci ék bataih mirah. Man meunyoe hana talheueh bacut kan han trok. Oh, lheueh bacut lheueh. Bék tatulok punyueng ban saboh punyueng keudeh nyang peusulok. Nyang peusulok. Sampai tulok. Ha. Kiban ka. Apa? Meunyoe meunan keusimpulan jih, mangat abée najih peuduek meunoe, ha. Peue phon kon tapeuduek, peue peuduek dudoe kala-kala hana habéh. Cok kaca pleue, kaca pleue pruet. Apa? Keumudian lôn ulang teuk-teuk tabahya nyan, bak rhah prueng mirah nyan beuleu goe rhah. Lôn takot rhah kali peutama dua lhée gohlom béh najih lam proses. Sama deungon rhah rhah najih ié. Meuteumé limong goe nam goe geurhah, lam geurhah lam punggong geurhah nyan ka suci. Ya? Nyan keuban meuka tapeudeueng kaca nyan habéh ipo bandum, habéh ipo. Nyan nyoe. Nyan kaca, kaca. Alah cara. Malam tok 2 jeuem pagi, ipeuéh manyét bunoe. Meuié tapeuton dulu. Ulo. Meuié tapeuton ulo. Nyan dua bunoe hana ié. Apalagi ayat kalam kreueh itu. Hana jak, hana tapu. Ayat. Jika najis nyan watèe tapeuriksa deungon anu cara pruet, cara tanyoe, lam peurasaan hana ulèe najis nyang meurumpok ngon pruet tanyoe. Boh tapeumada ju atau memang tausaha payah beuna deungon takuh. Peumada ju, ék brat tiada, ék brat tiada. Nyoe jinoe kali kupeuraya kah hana mungken lé na raja. Ék brat dan, ék brat. Ka apa kan? Ka. Ya Allah.